Ma·mong rama sorokrangna tangka krol 5,500-ko ku·rachakaniko dakata. MSSSA ma·mongni kosako Meghalaya High Court-o badi ka·doaniko daka. Meghalaya a·dokni minister gitcham Admiral Sangma a·gilsakko watanga. Delhini Chief Minister anga maming saloba mande baseja ine uiataniko dakanga. Rimchaksoa sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna, adita somaina skangsa na·simangna skanggipa koborko ia channel-on parakatmanaha. Da·o na·simangna gnigipa koborko joljol parakatskaenga. Ma·mong a·doko rama sorok project-rangna gong krol 5,500-na baten tangka paisako ku·rachakataha. Donchipenggipa Nongstin Wahkaji ramana tangka paisako chamatna ma·mong ka·dongataha ine mija Sukrobaro Deputy Chief Minister in charge PWD Road Prestone Tynsong kobor ra·timgiparangna uiataniko dakatskaha. Tynsong ru·utgija sal somaio New Delhi-o Road Transport and Highway-ni Union Minister Nitin Gadkari-ko grongaha. Aro donchipenggipa rama sorok project-rangni gimin janapaniko dakangaha. De·e ra·anggipa Nongstin Wahkaji rama project Ranikor-o najokegen, Tynsong ia kattarangko aganaha. A·bachengao uranium ba rong·mesako bikotna miksongenga ine chanchichipe jegalgipa dolrangni jegalani ja·mano ua project-ko matchotatna ramani ariko gitaltoaha ine ua aganaha. Gitalgipa ramani ariko toani bidingo chinga chanchiani ja·mano jegalanirang dongjaha ine ua aganaha. Minggipin project Nongstin Rambrai Kesrai rama Assam Chaygaon-o najokegen. Dilgipin rama sorok project-rangko nambatatna man·chapgiparang National Highway 62 Baghmara aro Shillong Nongstin Tura, National Highway 127D Phulbari-ona aro iandake Dhubri-ona najokgipa rama sorokrang ong·achim. Ua rama sorokrangni gimik gimang tangka paisa gong 5,500 krolna bate komijoa ine Tynsong aganaha. July 1, 2016-oni February 28, 2017-ona ja 8-ni arrear-ko SSA teacher-rangna on·kujaengani gimin Meghalaya SSA School Association, MSSSA, Indian Constitution-ni Article 226-o pangchake, re·anggipa January-ni 28 tariko ma·mong aro a·dok sorkarini kosako Meghalaya High Court-o badi ka·doangaha. Uamangni badio janapatani gitade, batanggimin 2016 October 31 tarikon State Mission Director, SEMAM, SSA, and Commissioner and Secretary Education Department, Meghalaya-ni SSA teacher-rangni dormahako bariatgija fixed salary-ko on·china gita hukumko on·ataha. Iandake ong·engon SSA teacher-rangni 2016 July 1-oni 2017 February-ni 28 tarikona uamangni man·gniko on·china gita association changni chang Department Minister in charge aro Meghalaya Chief Minister-ona kingking mol·mole lekka sedoahaoba a·dok sorkari uko on·na ja·manchakkuenga ineba uamang badio janapaha. Uamangni koboro parakatani bidingo association 2016-17 bilsirango SSA teacher-rangni man·gni dormahako on·china gita re·anggipa 2019 bilsini February 20 tarikon lekka patrorangko see niam gita a·dok sorkariko mikrakataha. Jenan Education Department Association-ni niam gita lekka seatanina adita ka·mikketnatani kattako aganchakatahachim. Indiba da·ona kingkingba be·en pil·jaha. Iandake a·dok sorkarini SSA teacher-rangna uamangni man·a nanggnioniko on·gija donchipaniara Indiani niam bidiko donggipa Article 14, 16 aro 21-o donggipa skigiparangni niam ritio aro fundamental right-o ku·rachakgimin niamrangkoba pe·aha ineba uamang watnangataha. Meghalaya a·dokni minister aro MLA gitcham Admiral K Sangma, uni atchiram song Purakhasiao mijal Sonibar pringo a·gilsakko wate re·angaha. Ua da·o ong·enggipa Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmani Ma·matang dal·batgipa ong·achim ineba koborna paragataha. Cancers-sa bisi man·aoni tangrikgipa Admiral Sangma sagiko ka·tongsani gimin re·anggipa antio sana bananiko on·na gita uko Tura Civil Hospital-ona rimangahachim. Indiba uko sana bananio maming namdapanirang dongjanina uko ka·dongjae uni nokni manderang uko Purakhasia-ni ning·o ga·akgipa uni Atchiram song Babela Paraona rimangpilaha, jeon ua an·tangni noko janggiko galangskahachim. Admiral K Sangma aro Gopinath K Sangma ma·angara PA Sangma sagini jikgipa ma Soradini K Sangmani adatangrang ong·achim. Ua political-ni a·bao bilsi 10-rangna baten kamrangko ka·angaha. Aro uni political a·bako Garo Hills Autonomous District Council-oni a·bachengaha. Jeon ua Purakhasia-ni Babela Para constituency-o skanggipa changna MDC seokako man·ahachim. Uni ja·mano ua uni adatang Gopinath K Sangma baksa MLA aro minister-rang ong·bae Congress sorkariko changgnina kingking rikdilangaha. Admiral K Sangma 1993 aro 1998 bilsirango changgnina kingking joljol Meghalaya Legislative Assembly-ona seokatako man·ahachim. Uandake ua a·dok sorkarini cabinet-o minister ong·e PWD, Agriculture, Soil Conservation aro uandakgipa portfolio-rangko jako ra·e kamko ka·angaha. PA Sangma sagini dilachi uni minister ong·e kamrangko ka·engmiting somaiosa Gambegre-o development block songachim. Delhi-ni Chief Minister Arvind Kejriwal-ni mija re·anggipa Sukrobal salo parakatani gitade, ua mande sakantiko nokdangni manderang dake jakkalaia. Jekai Congress chakpagiparangba ong·bo, BJP dolrangba ong·bo, anga mamung saloba manderangko basija batesa uamangni namgnina kamrangko ka·a. Anga Delhi-ni Chief Minister aro mitam manderang angna vote ka·toka aro mitamrang BJP-na aro mitamrang Congress-na vote-ko pu·ona. Anga mamung saloba mande basija aro gimiknan apsan kamrangko ka·a. Delhi-ni manderang gimikan angni nokdangni manderang gita ong·a ine Kejriwal Chandni Chowk-ko tom·ani ong·atmitingo parakataha. Minggipin AAP National Convener agandapaha, jean manderangko party bodoljachina indiba AAP-na re·baenggipa February 8 tariko vote-ko pu·onchina gita aganaha. Anga na·simang sakantiko nokdangni manderang dake chana aro maidake meli nangrime dongna nanga anga ma·sia. Anga mamung saloba na·a BJP-na vote pu·ona ine dingtang dake darangkoba jakkalja ine Chief Minister agandapaha. Kejriwal apsan somaion Union Home Minister Amit Shah-ko chadrapa gnang agandapaha. Ua pangnan re·jomanioba re·baronga, ian dake Delhi-ni manderangko jegaronga. Ian dake anga Shah-ko agana sika, baditana angko matnangna sika, matnangaibo indiba sorkarini skul-o poraigipa chatro chatrirangkode chonniknabe. Uamang songjinmana niksenganiko ra·bana raken kam ka·enga ine Kejriwal agandapaha. Minggipin apsan somaion Kejriwal an·tangko BJP-ni dolrangni bobil dol ine matnanganiko gisik ra·e janapataha. Da·ode na·simang chanchina nanga, anga bobilni bi·sa ong·ama, nang·ni nikanio anga bobil dol ong·genchimode, mongnal bibalko su·dape pu·onaibo. Indiba anga nang·ni mandean ba bi·san ine chanchigenchimode, AAP-ni symbol-o nang·ni gamchatbegipa vote-ko su·dape February-ni 8 tariko pu·onpabo ine Kejriwal agandapaha. Chang 70-gipa Delhi Assembly-ko re·baenggipa February-ni 8 tariko ong·ate, February-ni 11 tariko chananiko dakskagenchim. Minggipin koborrangko knangskana, China-o bang·bate SARS hospital-ko sana bananiko dakna gita rikenga. Bang·bate hospital-rango SARS sana bananiko dakna gita China-o rikdapaha. Maina China-onin kenbegnigipa coronavirus minggipa sabisi batrikrikenga, jean Asia gimiko sak 259 manderang ua saaniko man·e siangachim. Koboro uiatani gitade ian dake dal·dalgipa hospitalrangko rikna gita Chinao ru·uta somairangko nangjaha ineba koborna uiataha. Da·alsani gnigipa koborko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela. Adita somaina skangsan na·simangna skanggipa koborko ia channel-on parakatmanaha.